بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана вай кхидӀа кху жайни тӀехь могӀарехь дӀадоьлхуш хьахор ду 114-гӀа суннат. Иза эттхьаг дешчул тӀаьхьа шахӀадат далийна Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, салават диллинчул тӀаьхьа доӀа дарх лаьцна. ТӀаккха вай хьалха ма хьахдара, и ламаза лайна далла юккъахьа йолу зӀе ю аьлла хьахийна кхин Ӏеламнаха дона. ТӀаккха оцу зӀе ша Делаца дӀатесна волчу хенахьа, оцу лайно Делера, субхьанаху ва таӀала, доьхур ду шена дуьненахь, эхартахьа массо а шена пайденна дерг дуй иза. ТӀаккха хӀара суннат хьахочу хенахь муаллифо, жайна яздинчо дона, хьадис даладо вайна, Ӏабдуллах ибн МасӀуда дийцина, Дела реза хила цунна. Оцу хьадисехьа цо хьахдо, оцу Ӏабдуллах ибн МасӀуда боху, шаьш дара баха Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ламазехь. ТӀаккха шаьш оцу ламазехь долуш шаьш элира, ламаз деш долчу: «Ассаламу Ӏалаллахи мин Ӏибадихи». АллахӀ Делана салам-маршалла хилийла шен лайшкара, аьлла. «Ассаламу Ӏала фуланин ва фуланин», элира цара. Иштта салам-маршалла хилийла хьанегӀана, минегӀана аьлла дешнаш далийра цара боху. ТӀаккха цара и аьллачу хенахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира шайга баха: «Ла такъулу ассаламу Ӏалаллах». Аша ма алийла: «Ассалам, салам-маршалла хилийла, Ӏалаллахи, Далла». АллахӀан хилийла салам-маршалла аша ма алийла: «Фа инналлаха хӀувас-саламу». Баккъалла и АллахӀ Дела ву хьуна ас-салам верг. Салам бохуш долчун маьӀна вай хьалха и билгал ма-дарра, хӀума тешамаллехь хилар маьӀна ду цуьнан шен бахехь. ТӀаккха хӀума паргӀат хилар, синпаргӀат долуш хилар, масалан. ТӀаккха лардина хилар маьӀнашех, цуьнан маьӀнашех маьӀна ду иза, салам бохучун. ТӀаккха и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, и ву хьуна ас-салам аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда аьлча и АллахӀ Делера массо а маьрша долуш долу хӀума оцу Делера хьахуьлуш долу дела. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, волун дела, шен халкъана юккъахь салам маршо даржош верг. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, волун дела, шен халкъана дуьненахь, эхартахьа и салам маршо лур ерг. И АллахӀ Дела ас-салам ву хьуна, маьрша верг ву хьуна иза, хӀунда аьлча цуьнан халкъ дуй, оцу Делан халкъ маршонгахь долун дела, Делера шайна цхьа зулам хиларх. Маьрша верг ву и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала. Ай, оцу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шайна буьртигал зулам дийр долуш дац цхьанне дена, цхьанне халкъана, оцу Делера зулам хиларх и дерриге халкъ ша маьрша долун дела, маьрша верг ву хьуна и АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. Цундела аьлла, аша ма ала: «Ассаламу Ӏалаллах», везан Дела, хьуна хилийла салам маршалла али ма ала, хӀунда аьлча АллахӀ Дела кхочуш волун дела, шен массо а белхашкахь, шен массо а сифаташкахь цхьа а эшо, кхачамбацар, дерт, сакхт шех хьакхаделла доцуш, оцу кхачамбацарех массо а хӀуманах ша маьрша волун дела, аша ма алийла: «Везан Дела, хьуна хилийла маршо», али. ХӀунда аьлча ала мегар доцун дела, нийса и доцун дела, «Фа инналлаха хӀувас-саламу», и АллахӀ Дела баккъалла и ву хьуна ша маьрша верг, ас-салам верг ву хьуна иза. «Валакин къулу», аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, делахь аша алийла. ТӀаккха оцу дешнашкахь вайна вай доьшуш хилла долу эттхьаг дуй, и Ӏамийна-кх цо. Оцу эттхьагана маситта кеп, маситта риваяташкахь еана ю, шайригге бух болуш ю уьш, нийса ю уьш, вай йоьшуш йолу кеп Ибн Ӏаббас хьайийцина йолу кепах ю, «Ат-тахьиятул мубаракатус салаватут таййибат» бохуш дерг. ТӀаккха кхузахь далош дерг Ибн МасӀуда дийцина хьадисехь еана йолу кеп ю иза, уьш ерриге нийса ю. ШафиӀи мазхӀабехь вай лелош ерг лелайо, Хьанбали мазхӀабехь церан кхечу кепехь кхузахь еанаш санна кеп ю цара лелош ерг. ТӀаккха эс дешнашийн маьӀна билгалдийр ду вай хӀинца хьахош. Кху хьадисехь ма-дарра, аша алийла аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «التحيات لله». التحيات, лераман дешнаш хилийла АллахӀана, субхьанаху ва таӀала. Лераман дешнаш бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, массо а кепара паччахь вазвеш олуш долу дешнаш. ТӀаккха дукхаллин терхьангахь далийна ду хӀара, تحيات аьлла. Множественное число ду цуьнан иза, приветствия, оьрсийн маттахь аьлча. Цхьаъ تحية ду, дуккха تحيات олу царах. ТӀаккха иштта и хӀунда деана хьуна аьлла хьахийначу хенахь боху, жайнахь дуьйцу, цуьнан билгалдеш. Ӏарбойн паччахьашийн хӀоранна шен-шен къаьстина лераман дешнаш дара боху, и паччахь вазвеш олуш хилла долу. ТӀаккха уьш дерриге хьагулдина, элира боху, массо а паччахьан и вазвеш ала йиш йолуш долу дешнаш шен бухехь хьакъ ма ду хьуна оцу АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала. Оцу Далла, субхьанаху ва таӀала, догӀуш санна цхьанне дена хьакъ дац и лераман, и вазвеш, паччахь вазвеш олуш долу дешнаш, хӀунда аьлча бакъ волу паччахь АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, волун дела. التحيات, массо а кепара, тӀаккха Ӏибадаташ. Вай маттехь дешнаш цийний вай олуш, Далла Ӏибадат деш, лолалла гучудоккхуш олуш мел долу дерриге дешнаша, тӀаккха массо а кхачам бацарх, и цӀанвеш олуш, и сийлахь веш, вазвеш олуш долу дерриге и дешнаша АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, шена догӀуш ма ду хьуна. والصلوات, ламазаш боху маьӀна ду цуьнан. صلوات лууш дерш ламазаш ду, перз ламазаш вай деш долу, пхи ламаз. Оцара цийний тӀаьхьара хьалхара вай деш хилла долу, кхидолу мелехь сов волуш вай деш мел хилла долу ламазаш, дегӀан меженаш цийний белхаш беш, вай Далла, субхьанаху ва таӀала, вай лолалла гучудоккхуш деш долу Ӏибадаташ дуй, уьш дерриге а, тӀаккха деш долу доӀанаш, дерриге а доӀанаш, уьш ву оцу АллахӀ Далла ду хьуна боху маьӀна ду цуьнан, субхьанаху ва таӀала. والطيبات, цӀендерш боху маьӀна ду, طيب бохуш дерг хӀума цӀена долу хӀума дуй, цунах طيب олу. ТӀаккха والطيبات аьлла цо, цӀена хилла долуш дерш дерриге а, уьш ву хилийла оцу Далла бохург ду иза. Лууш дерг цуьнан хӀун ду хьуна аьлчи, бахамаш цийний, хьайн ахча оьшуш ахь Далла, субхьанаху ва таӀала, хьайн лолалла гучудоккхуш деш хилла долу Ӏибадаташ дуй, цуьнах уьш ду аьлла цуьнах лууш дерш. ШолгӀа, цӀена хилла долуш долу массо а дешнаш, и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, хаставеш ахь олуш хилла долу цӀена дешнаш дуй, уьш дерриге а оцу Далла, субхьанаху ва таӀала, ду хьуна уьш а. ТӀаккха иштта طيبات, цӀена хилла дерш, الأعمال الصالحة ду аьлла маьӀна даьккхина церан Ӏеламнаха. ЦӀена хилла йолу, дика хилла йолу Ӏамалш ю хьуна уьш а, хьоьгара хьаюьйлуш ерш. ТӀаккха уьш ерриге а, التحيات, и صلوات, тӀаккха الطيبات, и цӀена хилла долу, Дела вазвеш олуш долу дешнаш, дегӀан меженаш, меттаца ахь массо а хьайн бахамца ахь мел деш хилла долу и дерриге Ӏибадаташ, уьш لله ду хьуна. لله, Далла, субхьанаху ва таӀала. Имам Къуртубичо ма-аллара, и لله ду хьуна уьш, декъа Далла ду хьуна уьш бохуш долу маьӀнехь адаме йоьйчу само ю боху иза. Ахь и еш йолу Ӏамалш خالصة لله ярца, цӀена Делан дуьхьа йолуша, ай, التحيات аьлла, цул тӀаьхьа хьахийна долуш долу и вай дийцина долуш долу и белхаша, уьша бакъ долуша хьакъ хила догӀуш ма дац хьуна, оцу АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, шена цхьаьна бен аьлла, шархь дина цунна имам Къуртубичо, Дала къинхетам бойла цунах. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام. Делера маршо боху маьӀна ду-кх цуьнан, иза вай салам бохуш долу дийцина маьӀна до цига. ХӀай и Делан элча, и салам хилийла хьуна бохург ду иза. ТӀаккха بمعنى дуӀа ду аьлла цуьнан шархь дечу хенахь Ӏеламнаха, дуӀа, и Делера салам маршалла хьуна хилийла, ай деш дуӀа ду иза, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а вочу хӀуманаха, баланах сингаттам хир болуш болу хӀуманаха, Маьрша хилийла хьо. Ай, и белхаш ца хуьлуш висийла хьо бохург ду-кх иза тӀаккха. «ورحمة الله», оцу Делера дика хилийла хьуна, оцу Делера къинхетам хилийла хьуна, «وبركاته», оцу Делера беркаташ хилийла хьуна. Баракаташ иза диканехь соввалар. Массо а сов хила долуш долу дика белхаш, уьш хилийла хьуна боху маьӀна ду цуьнан. «السلام علينا», и салам иштта хилийла вайна, «وعلى عباد الله الصالحين». Дела дика хила болуш болу лайш буй оцарна. И салихь бохучун маьӀна дечу хенахь, и мила ву хьуна аьлла билгалдеш боху: «هو القائم بما يجب عليه من حقوق الله وحقوق عباده». И лай ву хьуна иза боху, ша кхочуш деш верг, АллахӀ Далла субхьанаху ва таӀала шегара догӀуш долу хьакъ Далла а дӀало цо, нахана шегара догӀуш долу хьакъ дуй, изий дӀалуш ву иза. И хьелаш кхочушдеш верг а, иза Дела дика хила волу лай ву хьуна боху. Иштта и массо а дика хила болу Делан лайшна хилийла и Делера салам а, маршо а. ТӀаккха боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فإنكم إذا قلتم», аша нагахь и аьлча боху, баккъалла, «أصاب كل عبد», и хьакхалур ма ду хьуна, и кхетар ма ду хьуна боху, массо а лайх, «في السماء», стигалахь волчух, «أو بين السماء والأرض», я стигалана, латтана юккъахь волчух а. «أشهد أن لا إله إلا الله», ас тоьшалла доккху, кхин Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела ма вац хьуна, АллахӀ воцург а, «وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», ас иштта тоьшалла до хьуна, Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Делан лай хиларх, элча хиларх а. «ثم», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха, «يتخير من الدعاء أعجبه إليه فيدعو». ТӀаккха цо хоржур ду хьуна боху, доӀанах хаьржа а хаьржина, шена гӀоле хеттарг дадеш доӀа дийр ду цо, Деле доьхур ду цо боху. ТӀаккха и эттхьаг дешчул тӀехьа салам далле ахь и деш долу доӀан хьокъехь Ӏеламнехан хилпало хилла, вайна оьшуш йолу хилпало ю-кх иза, ай, вай Ӏарбой ма даций. ТӀаккха Ӏарбийн маттахь дуьхьал и ца дар хьукум, цуьнан муха ду, хьехийна цара. ТӀаккха цигахь дойуш диъ дош ду, оцарах кхин дах ца далархьама эр ду вай, имам ШафиӀи мазхабехь, вай цӀахь лелаш долу мазхабехь дерг ду иза, гӀоле хилла йолу цара кхо агӀо хьахийна цуьнан, цуьнах нийса болуш болу агӀо хӀун бу хьуна аьлла билгалдича, Элчан суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жайнашкахь хьахийна вайна хьадеана дина хилла долу доӀанаш дуй, уьш, масалан, хьуна Ӏарбийн маттахь дан хууш воцуш ницкъ кхочуш хьо валахь, ай, уьш Ӏарбийн маттахь Ӏамийна доцуш хьо валахь, ницкъ кхочуш воцучунна ала мегар ду аьлла цара. Ӏарбийн маттахь и деша хууш волчунна тӀаккха мегар дац аьлла цара. ТӀаккха вай кегий долчу дуьйна вайна баккхийчара Ӏамош, вай хьадеана долу ламаз дерзочу хенахь деш долу доӀанах дуккха ду уьш дойуш шарна. Делахь уггар кӀезиг дойуш дерг вай деш долу доӀанашех хӀун ду хьуна аьлча: «اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت», бохуш долу доӀа. И доӀа ахь дар. И санна кхидолу доӀанаш нагахь хьайна хууш хьо валахь, ахьа «اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار» аьлла ахь доӀа дар. Везан Дела, со ларло хьоьца, ас йоьху хьоьга ялсамане, со ларло хьоьца жоьжахатин Ӏазапах, бохуш дерг. И санна кхидолу доӀанаш суннатехь деана долу. Бусалба стаге цуьнца догӀуш ду хьуна, и доӀанаш ша Ӏамадар, шен чохь волу жимачунна уьш Ӏамадар. МаьӀанций уьш Ӏама а деш, тӀаккха ша ламаз динчул тӀаьхьа салам далле, ша ламаз дерзочу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу доӀанаш уггар гӀоле дерш уьш ду, тӀаккха и доӀа деш ша ламаз дерзочарах хилархьама, уьш Ӏамадан деза тӀаккха бусалба стага шен ницкъ кхочучу барамехь. Цуьнца а ламаз дерза а деш, и болх бийр бу цо. ТӀаккха и доӀа дар хьокъехь кхин хьадис далийна кхузахь: «يتشهد الرجل في صلاته», аьлла Ибн МасӀуда, далийна, далош ду хӀара хьадис. Ташаххуд доьшур ду стаг шен ламазехь, «ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم». ТӀаккха элчанна салот дуьллур ду цо, Ӏалайхиссалату вассалам, «ثم يدعو لنفسه بعد», тӀаккха цул тӀаьхьа шена доӀа дийр ду цо, аьлла цо. Цундела и суннат кхочушдеш, тӀаккха пайхамаран суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу доӀанаш, уьш дадеш вай ламаз кхочушдеш вай хилахь, элчан суннат дечарах хир ду вай, Дала мукъалахь и доӀанаш Дала жоп дала герга долчу доӀанех ду уьш, «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь, нагахь шу цуьнан муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.